Góðan daginn, skákmeistarar. Ég ætla að taka fyrir einna Katalan. Það er aðeins að sinna húsavélunum líka. Hljóðnemi minn er eitthvað í ruglunu, ég vona að heyrist ágætlega í mér. Við skulum vinda okkur í þetta. Nú, þetta er uppaðað á Katalanbyrjun, biskup í fjögur skák. Svartur vill fá biskupin á T2. Og leikur hlýðan biskup E7. Það biskupin fyrir reitnum riddaranum. Biskup G2, krókering, riddar D7, G2. Þetta svona að nýja þetta nýtt í þessu. G6. Biskup F4. Hugmyndin er að fá reit fyrir riddaranum á D2. Og biskupin er þetta góður á F4. En hann fær að vera þar óáreittur. B6. Riddari D2. Og riddari H5. Þetta er svona það sem er telst mikið undanfarið. Kvíurnar eru sem er að þráleika hérna. Sem nú hálf glada. En já, það er algjör óþarfa að þráleika. Ég ætla að kynna til leik setna E3 sem er athyglisverður sem við tekið fyrir í dag. Og hvítir allar sem bara að leifa svörtum að drepa á F4 og ná í biskupin. Hvítir þar auðvitað aðeins að vera varbergi gagnvart G5 í ýmsum stöðum. Og biskup B7. E3. Nú, biskup B7 er aðalekurinn, en það hafa náðast engar skákitest í G5. Tölvuforritin með þetta mjög hættulegt fyrir svartana leika þessu. Hér dreipið D5 til dæmis, dreipið F4. Þá hvítur tvo valkorti, það getur dreipið á C6. Já, hérna mynda bara að drepa út T7, þannig að rítar F6 og það er þetta að drepa teflita svona til dæmis og þetta er talið gott á hvítan, hvítur með 3 peð upp í kall og virkar stöðu, svo líka að drepa með E-peðinu og svo ég nefnir bara 12 á 12, þá er það 0,8 á hvítan. Það líka að drepa með drottningu. Þá hvítur er hrók undir í augnablikinu, en það er voni á D7 og hvítur er með 3P. Það er eitthvað sem ég kíkti aðeins á. Já, og reyndar E5 að koma næst, þá hangir alltaf á A8. Þetta er mjög hættuleg staða fyrir svarta, en þetta er eitthvað sem menn getur kannski skoða betur. Það vilja trefta á hvít, en það er engin leika G5 og ég held að sé nú alveg ástæða fyrir því. Nú biskup B7. Hétur upp D5. Hvít er alls er að nýta C-línuna. Nú, svartu drap í þessari skák á D5. Þetta er skákin Anni Skýri Vasilin Topalov í Noregi, aðskák. Og H4-ið. Upprópunumerki, það er svona líki leikurinn í þessu setupi, við útilokum núna G5 með þetta. Við máttum alltaf ekki leifa svartanleika G5 hérna og hvítur auka við rýmið á kóngsvagnum. Nú við getum skoða nokkra valkorti á svartum og hann dreipur F4, þetta er með E-piðinu sem er okkur hljóta, þá kemur rítari B1 upprópunumerki, það er standart hugmynd í þessu. Við ætlum að fara með riddaranum G3 og þá svartur erfið er með leika C5 af því að vera svo veikt peðið á D5 og
Við höldum alveg biskupnum niður á B7. Næstu leiki getur verið hrókur F1. Svo ýmsi möguleikar eins og biskup H3, H5, riddari E5. Og hvítur með svona frekar þægilega stöðu, myndi ég halda. En mun eftir riddari B1-um, þetta er mjög svona mentað. Hrókur E8 er annar leikur, þá er aftur riddari B1, upphrópanum merki. Það er alltaf þessi tilfæring á C3. Þá er meiri pressa á D5. Segjum H6, hrókur E1, C5. Það er ekkert að áhyggjur af einum G5, það er alltaf valdað kyrfilega. Og svartur reynir G5, hrókur D1. Og hvítur um betri stöðum, það er pressa hérna á D5 reynum. Og alls konar breyk möguleg, með reyndar E5 og svartur í smá vandræðum hérna. Skoðum baka. Nú G5 strax, þá kemur bara reyndar B1 samt sem áður, það er auðvelt að munið þessi blöðun. Þetta er með E-piðinu. Rókur D1, rókur G8, reyndar C3 og þetta er svona þægileg stað á hvítan. Jafnvel leikurinn svo riddari G5 getur fara að koma til greina hérna. Lýst nú ekki deill á hann. Það er þetta peð á D5 sem er alltaf svolítið veikleiki og riddarinn að D7 er svolítið fyrir. Þetta er hann að duðuleg nálgun. G5 riddari B1. B5 er annar möguleiki. Þá er riddari G5 atriðsvöru leikur. Hátur upp í G5, nú tökum við hennar F6-reitin á riddaranum. Sétur upp í D4, og hér er mjög menta plan, dráðum G3, hótum á B5 og D4. Nú ef hann dreipur á E3, hátur upp um biskup, og hefum biskupupari. Nú riddar dreipur F4-ir. E-dreipur F4, þetta er svona daldið sérstök peðasta, tvö tvípið, en ég er daldið hrifin af hvítstöðun hérna. Hvítur með virkari galla og svo hangir á D4 og B5 og svo getur riddarinn þetta farið í spilið hérna. Annarkvæmt á D2 eða C3 eftir hann dreipur á D4. Já, skoðum bakka. Hrókur G8 er annar leikur. Það teldist í skákinni. Nú riddari B1. Hvítur hélt sig við þetta plan okkar sem vorum að tala maður. G5, riddari G3. Nú riddari F6, ef hann dreipur á D4. Hann geti telt svona. Hrókur AD1, já, og hvítur með pressu. Nú riddar F6, hrókur AD1, nú tekum H3, kom alveg til greina. Og svartur líkaðna A6, valda B5. Það er bótið greina að dreipa á D4, þetta er svipað á hann. En hvítur mun alltaf pressa áhættulaust og það er yfir það sem sterkir skákmenn vilja. Pressa áhættulaust þar sem eru bara tvö úrslit. Svo praktísk nálgun í skák. Nú A6, dreipið. Og nú er þetta peð á D5 og ansi veikt, þannig að það draf mér hrók. Það getur verið að það er G5 sé ykkur hótun hérna og það er upp á D5. Það hangir að náttúrulega alltaf mát hótun á hásju. Þannig að hrókur dreipur, hrókur 1-1. Þannig að hann leikur B5, getur hann B3 og svartur eru að þjást.
Hrókur 1, 8, drang B3, H6, rítari D4. Biskup F8. Skulum bara fara yfir þetta. Hér átti semst bara hvítur að leika rítari A4 og hirða BSSP og bara með unni tafl. En hann lítið aðeins slæta en hann hvítur vann þetta nú. Samt sem áður, enda peðin yfir, takk eftir ef hann leikur A5 og hrókur D1 fyrir trikkileikur. Má ekki drepa, kemur þetta reynar fjörskák, drottningin af. Og svartur gaf, þetta var skákin Giri Topalov. Nú aftur að stöðunni þegar hvítur leikur E3. Hér er önnur kák þar sem svartu drepur strax á F4, E drepur, biskup B7, hér drepur D5, og ef hann drepur á D5 þá er rítari B1 planið eins og áðan, hér drepur D5, þá er svartur að bíða eftir mótspilið á C línu sem er rökrétt, rókar FC1. Annað plan sem kemdi greina er hrókur F1 þar sem hvítur væri undirbúa biskup F1, biskup D3 tilfæringu og hugsanlega H4 og rítari eina 5 eða eitthvað svo leys. En sko hérna skákina Matlakov, Hans Mökk Nýmann, hrókur FC1, hvítur ætlar að taka slæðin úr hlýlinni. Nú, hann leikur okkur hljóta, biskup DSS er hann leikur. Það er þess að sína hvernig gæti telst. Þá var biskup F1 mjög menta plan. Því sem að biskupin og G2 er ekki að gera neitt sérstætt og biskupin er fýtn á F1-um, tekur aðsarsreitina, biskupin á B7, biskup D3, hrókur 1-1, þetta er skálfinn teltist. Hvítur gaf eftir sem þess að tilýna. Og þetta var líka möguleiki á hann að leika bara hrókur 1 staðinn fyrir hrókur C1. Það er samt ekkert sérstætt að gerast á C-línu, sko. A3 og alltaf B4-reitin. Kemur við fyrir biskup B4-a. Og G6. Reitar 1-5, dráni G7 og H4. Og hún talaði skákin gýr í annand og hvítur jók alltaf við pressun á kóngsvæng. Við sjáum að hvítur getur að fara í huga kóngu G2 og rókur H1 og þetta er H5. Þetta það sé svona rökrétt framhald og svo já, svartur leikur H5 þá veikir hann svolítið GSS veitinn sko. Þetta komið einhver fórn á G6 síðar. Það er alltaf svona erfitt að leika eins og H5 í svona stöðum. En þetta er svona möguleiki. En vindum okkar að skákinni, drottning A4, A6, biskup F1, þetta er alltaf standard plan, drottning F1, drottning B8, þetta er eðlilegt plan að fara með hrókinu C8. Nú biskup D3. Reitar E5 var líka ágætisleikur og hvítur með svona aðeins þægilega stöðu en svona auðvitað að tefla þetta en ég er ekki vissum að sé auðvitað að vinna þetta samt sko. Þannig að biskup D3, hrókur B8, hrókur B1 og það er sess að þetta er mikið að halda hrókunum á borðinu. Það getur nýst síðar hrókurinn á fyrstu rítaröðinni þegar við leikum um kóngu G2, H4, svo getur hrókurinn átt fara H1, þegar kemur dæmi. Og það er ekkit sérstætt áhyggjefni á þessari C-línu. Þannig að biskupinn á D3, hann valdar hennar hrétöðreit, þannig að svartur er ekkit að komast inn á hvítan. Drón D6, drón G1, 2, biskup F6,
háfjörur. Réttari EF-in var hugsanlega nákvæmur leikur. G6 H4, H5 réttari DF3. Fókus G7. Þetta er nú svona þægilegur stað á hvítan, klálega. Hann leik H4, G6, dróng B4 var líklega langbest. Það væri aðeins erfiðar fyrir hvítna skipuleikja kallana sína. Þess vegna var húskanlega reytari E5 nákvæmari. Hann er G6, H5, G7. Þetta er svona standard. Og nú sjáum við hrókurinn á H1, nei á B1 getur verið á H1 síðar. Reytari E4. Og reytari B3, við erum ekki þetta koma nálægt þessum riddara, ekki að opna neina línur. Dróning B4. Dróning D1. Hugsanlega var bara einfaldastlega F3 og dróning E3. Það er svona straight forward og þessi þetta væri dálítið erfist á svartan. Það er við að finna gott plan. Við erum þetta með hérna C5 reytin í augnablikinu. F3 var hugsanlega betra. En hann lék dróng D1. Það er bara að fara hratt yfir þetta. Það var náttúrulega kákið dýttri tímörkum. Hrúkurum kom loksins að H1. G4. Dróninga E1 kom líka til greina. Og hér draf með FB, en þetta dýringu mínum var betra að betra að drepa með DP-inu. Og já, Fáttu fékk núna svona smá counter hérna. Bara rúla rætt yfir þetta. Náttúrulega lóku staða. Já. Svartur er sennilega eins og lífi hér en rittarinn er alltaf góður í lókuverstöðum. Bikkur G3 var hugsanlega bara hjöfst að drap hérna. Það var bara rætt yfir þetta. Og já, þú sveiðan þetta bara, en þannig að þetta sýnir svona potensiali í stöðunum. Já, þá er spurning hvað er best fyrir svartan hér, en það voru ykkur tvær ofur tölvur að tefla um daginn og líklega er biskup A6 sniðu hugmynd. Það kemur aðeins í veg fyrir að hvítu drepi strax á D5. Þá með að hann dreipur á T5, þá dreipur á F4 og dreipur á F1. Nú, hrókur C1 virkar rökrétt. Virkar B7. Og það við telst að dreipa á F4. Og svartur er rólið hérna. Þetta er í lagi svart hér, sko. Spurning. Já, þetta líka, þannig að spurning gott að rittar til refjú og hókur G8 sé ekki málið fyrir svona hókur fyrir B8. Hókurinn getur líka farið á E1. Hókur G8 getur fyrst. Þetta er nú líklega allt í lagi á svart sínis mér. Þannig að ég held að biskup A6 sé nú svona nákvæmast. Biskup B7 teldist hjá 12-unum.
svona D1 en hérna gat hvítur íhuga H4 og þetta er B1 telt þetta eins og vorum að tala maður við lýst nú nokkuð vel á það dróning D, já dróning D1 þetta er 12 12 með 3700 stig takk fyrir og G5 virkar ekki það var dreipið á G5 svartur leika A5 þetta svartur leika H6 myndi byrja G5, H4 G5 rúkur C2 við erum svona eðlilega kannski að haldum við planið okkar með rittar B1 hérna en já, þetta er bara svona staða en plönin hjá hvítum eru nokkuð á hreinu sko og C2 þetta er þetta svona og þetta var allt í lagi á svartan sko, hann náði nægilegu spilið þó að peðarstaðan sé aðeins verri en þetta er bara útreiningar hjá tölvu fórhundu með þetta og endaði jafntefli hérna þannig að þetta er aðeins að lína á hvítan en ég held að biskup A6 sé the way to go fyrir svartan þá er spurning hvernig hvítur allar bregðast við því þetta er svona og já, það er löst eftir að þrifja þetta á háu leveli en ég þakka fyrir í dag, takk fyrir